ompong mengerong rantau budal mandan nyusap. Tuyul gundul kesana kesini ngampet kendul. Gendruwo tela-telo tampak lo yo. Jerangkong jalannya miring-miring edoyong. Belum selesai menaku nong cinong. Pak Mloyo terguling ke Bengawan Solo. Dengan irama alunan nong cinong. Pak Mloyo pulang jalannya keloyoran. Sakuni leta-lete mimpin baris ngarep dewe. Barisane minggo sekuni kok malah depro. Rantau budal meminum arak bekonang. Mengantar gadis pulang berdandan bidan. Roketnya putih, bajunya putih, serba putih. Lebih daripada